Sebuah mobil mewah terguling di Jalan TBC Maut Tupang, kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Pengemudi mengaku hilang kendali akibat menghindari sepeda motor. Kendaraan mengalami terbalik. Mobil Pajero Sport ini terguling setelah menabrak pohon di pembatas jalan arteri dan ruas tol Jor Jalan TBC Maut Tupang. Keras benturan menyebabkan kaca depan kendaraan pecah. Pengemudi dalam kondisi selamat hanya terguncang akibat kecelakaan tersebut. Menurut pengemudi, kecelakaan terjadi lantaran menghindari sepeda motor yang ada di sisi kirinya. Mobil diduga menghantam beton pembatas jalan hingga mengakibatkan hilang kendali. Akibat kecelakaan, jalan arteri dari Pasar Rebo menuju Cilandak sempat macet. Tidak ada korban dalam kecelakaan ini.